Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, kali ini ya, saya mau bahas masih seputaran Go for Speed. Jadi ini ada Blizzard Eagle. Jadi ini dari tim Eagle ya. Nah, untuk seri 870 dengan dinamo 23.000 rpm. Tulisannya tapi nggak tahu aslinya ya. Nih. Langsung aja ya, kita review singkat dari saya nih untuk Blizzard Eagle ini. Ini dia, ini udah saya rakit ya. Nah, ini semuanya warnanya biru. Ini birunya biru laut nih, jadi biru tapi agak biru muda. Nah, ini hijau. Ini jadi kayak bukan eagle ya, tapi kayak daun ini mah. Jadi dia pakai loader 14 sama dengan karet hitam, loader warna kuning, bumper. Ini bumpernya lumayan bagus nih. Bumper belakang biasa standar. Untuk roda ya, roda mah seperti seri yang lain semuanya kecil untuk Go for Speed ya. Ini lambangnya. Jadi dia pakainya yang nomor 20. 19, maaf. Ini untuk 19. Bumper semuanya bumper pasang sendiri. Jadi enggak langsung nyatu dengan sasis. Untuk dalamnya sama seperti ini. Ini untuk atasnya. Nah, ini kalau ditarik harusnya, nah, dia ke atas. Go for Speed itu rata-rata kayak gini ya. Jadi kalau ada model apa ya, jurusnya tersendiri lah. Jadi ini kalau ditarik dia sayapnya buka tuh. Kalau ditarik dia buka, dorong dia nutup. Nah, ini untuk bawahnya seperti ini. Ini kalau yang baru ngerakit tuh biasanya pusing nih masang ininya nih, bodinya. Jadi pusing masang bodi ketimbang masang ini nih. Oke, kita pasang dulu. Nah, bisa dilihat sendiri ya penampakannya. Keren sih. Cuman tetap saya nggak suka pasang stiker karena kalau stiker dipasang ntar jadi nggak berkilau dia. Nah, oke ya, mungkin cukup segitu aja ya. Sisanya kalian bisa simak sendiri tadi di video, bisa dilihat sendiri. Kekurangan kelebihannya ya menurut saya ya cuman dari model aja. Kalau untuk model presisi ya ini presisi lah, masangnya ngerakitnya enak. Cuman kalau masang kayak gini tuh body seri Go for Speed ini emang sedikit rumit sih, terutama yang 870 sama 880 itu emang makan waktu ya kalau belum biasa. Oke, terima kasih. Kesimpulannya ya untuk kit ini ya, saya kasih jempol aja lah, bagus, saya suka sih soalnya. Oke, sampai jumpa. Jangan lupa subscribe ya, terus tonton terus karena masih banyak lagi yang bakalan saya review. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.